Shalom. Oras madiamu amanami nanami, remaja na pasobulung, ruas ni tuhatta, naro beribadah palatikion, songoni nang beribadah melalui live streaming. Selamat hari Minggu ma dihita. Adora suta mulai marhadaulaton, marsaur do debata, tapak kematiki sangobas, martangiang di bagasan rohat tabi, martangiang mahita. Amin. Tapuji tuhatta mared de mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Martua dohalak nama naod di pangujunan, ay duktau siap pangujunani, jalo do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhani, tuaka na holong roha di ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan. Amanami saliling nilileng na asini rohamdo na mga ramuti hami siyan na saylaon rasi rasa anuaeng jala asini rohamdo na mga leho barita na ulii gabi hanguluan nami saya si maroham say buhay marohan nami jala leho todim na badiay asa huwat tu si hami sude panagum dohot papahinammu na balgay. Paian mahatam di bagasan rohanami, asa mardame, jala sunak kami, jala lam ibaru rohanami, marhite-hite anakmu,
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ta puji Tuhan ta marede mahita. Ujima debata nasong kau pasang bago warna Ujima akarura dohotmu akadolok natimbo dohot hasan dingolo mangsude mamujiho langit nama saya hebat bintangi nama saya torah ombunin nama saya saksak pasang apon ho debata tung solo tadi kau lama muji ho Tuhan nasanggup membahendak lepasang apon ho rodi ujung mingolok kusai puji oku ho. Tatangihon ma patik ni debata di minggu tesadarion ima sian patik parjolo sahat cu patik pasapuluhon. Patik parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatatta dan jadi merakup ahu baenomu debatam. Patik paduahon dan jadi ganonmu jala dan jadi sumanommu manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yang go tungga besi sobaon manang sioloan. Patik patoluhon dan jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna dosogot akka namar sineang di goarna. Patik paupaton ingot tamuma pabadiahon ari minggui dina onomari maulahamu nasa siulamu ala yang go ari papituhoni ari paradianen di Jahoba debatam doi dan jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe namangibati hutam ai dina onomari do ditopare bata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papituhoni di bahini do umbahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nai jala di perbadiai. Patik palimahon ikon pasangapa mudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tano nanilehon di Jahoba di batam diho. Patik paunopon unako mamunu. Patik papituhon unako mangalakuk. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasiahon unako olo makatidakon hatana sotutu maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon dan jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu dan jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lobuna manak kodana manang dia pe ugasan ni dongamu. Behado pandok ni debata taringat tu patik nasapuli odo ahu do Jahoba debatam ninna debatatta pargogo na suatu dosa jala pardimas siluluhon dosanya mama tu pinokparna rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton pinokparni akka nasogoroha diau alai asido rohaku diakka namar ribu-ribu akka namar holong ni roha diau naso mangalawosi patiki ido sahatna atong rak mangidugugo maita tu debata lau mangulahon patik nai
Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hubar tupatik mi. Amen. Tapuji Tuhan ta marid demaita. Marsomba au di jolomon poncot tergogot roh akon di bain godang di dosakon sai jakon dohot au sai jakon dohot naramun Tatopoti madosata tuadopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala ama para siroha dang lomorohami dahamatian di pardosa mulak manian parjahati tumadik kodalanna asa mangulu ido di bangido roham alani i ubahe di bangido hami sai sudati matorum asa unang mangunabi tuhami sai sesa dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham sai pargugui mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuasesan di dosata ala ni pangalaw siyotta do ubahin na tartulang Kristus jala binain ni hajahatotta do ibana mabugang apa itu ibana pisang parhitian ni hasonangatta jala binahin ni bugang na malum itahilala hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhan ta mared demahita. Mangolu amiro
Tatangihon maha tani debata turpuk epistel di minggutta sadarion imana tarsurat di 5 musaonom mamukasian ayat sada sahatusia tajahama secara responsoria alayoddo tona atura dohot uhum akan auktinonahun ni Jahoba debata munai pada honottot tuhamu asa ulah honom muna ditano si soluhom munai duk tari parhamu tusi atong tangihon mai ale Israel jalari koti mangulahon akai asa marhasonanga ko jala asalam terop situtu hamu so nau pinar baga-baga ni Jahoba debatani akka opum tuho ditano haworan ni susu dohot situat ni loba ale Israel angko Jahoba debatatai Jahoba sasa dosa jala ikon haholongamu Jahoba debatam sian nasa roham dohot sian nasa ate-atem dohot sian nasa gugum jala ikon gogo ommu mangajarhon akai tuaka anakmu jala taringotammu akai molo hudul-hudul ho di bagasat jabum manang mardalani ho di pardalanan manang laumodo peho nang dukehe muse Rahmahita jala ikon surat tonomu akai tutohang ni jabung dohot tupang gubangamu ido yang sahatna martua mana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa amin ta puji Tuhata mared demahita Tahatidakom maha porseotai songon na hinatidakon di dongata sa porseao di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu naspat dosa na tumpalangi dotan au porsea Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai imana di Maria naga kita biasa
Tabigi matiting na masa do nanan pamasaw di Huriata. Shalom. Tabigi matikting namasa dohot si pamasaon ni Huriata. Romawi sada pakobasion. Sada titik sada goar minggu dohot topik minggu. Goar ni minggu 3 November 2024 sadarion ima minggu pa 20 tolu dung Trinitatis. Topik ni minggu maka holongi Tuhan debata dohot dongan jolma. Sada titik 2 sakramen baptisan kudus. Di hari Minggu sadarion tanggal 3 November 2024 di parmingguan pukul 10.30 WIB di Patupa Huriata do Padidio Nabadia Tuyanako ni Huriata di keluarga Hans Heru Troyas Lubis Tubuni Inata Winda Andriani Sitinjak Sianwek Makassar 1. Sada titik tolu tikting naing marbagas tikting parjolo naing majalo pasu-pasu parbagaso ma Sansen Situmorang anak ni Amata Situa Desmond Situmorang Nahinan Tubuni Inata Risma Borumanurung ruas ni HKBP Keramat Jati Sianwek Kalibata Dohot Oroana Rini Noviani Borumanurung Boru ni Amata Iwan Kusuma Tubu ini Inata Asia Nainan ruas ni HKBP Keramat Jati Sianwek Kalibata. Pamasu-maso di Patupa di hari Sabtu 16 November 2024 pukul 8 WIB di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Distrik Walu DKI Jakarta. Di pasu-pasu Tuhan debata masaka parsaripeon nasidai tikting paduaon naing manjalo pasu-paso parbagason ma Indra Gunawan anak ni Amata Albert Sagala tubuh ni Inata Rekes Boru Ginting ruas ni Gereja Kristen Indonesia Manang GKI Jabar Dohot Oroana Yemima Maria Boru Panggabean Boru ni Amata Miantua Panggabean Tubuh ni Inata Dame Armida Huta Barat ruas ni HKBP Keramat Jati Sianwek Tengah. Pamasu-mason di Patupa di hari Sabtu sia November 2024 pukul 8 WIB di HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Distrik Walu DKI Jakarta. Di pasu-pasu Tuhan mah debata masaka parsaripon nasidai Dewan Koinonia Seminar Kesehatan Hombartu program seksi Paropuan tahun 2024 seksi Paropuan ni Huriata naing patupaun seminar kesehatan di hari Jumat 8 November 2024 masuk pukul 10.06 WIB sampai dengan selesai inganan di gereja marhite topik pola hidup agar terhindar dari autoimun. Pembicara Niken Tantio Sudarmono praktisi fungsional medicine. 2.2 kunjungan gerejawi Mamuka hari Jumat sada November 2024 1 tanggal 3 November 2024 paduan suara Elviko kunjungan gerejawi tu HKBP dan pasar didongani Sintua L Boru Siagian Sintua DJ Boru Brutu Sintua D Boru Siregar tatangyakon ma asa gabe hasangapon di debata kunjunganon. 2.3 ruas Huria Nagok
Mamuka di hari Selasa tanggal 29 Oktober 2024 nunga di jakon huria gabe ruas nagok ima inata lis dameria boru lumban gaul marhite parsemonan parhalado dung sidung parmahanion sian parhalados wik parserahan lelengna ono bulan tatangnya koma nasida anggiat gabe ruas naburju di huriata 2.4 ruas natamba. Mamuka di hari Minggu 3 November 2024 nunga tajalo gabe ruas natamba ima amata sahat maruli sinaga nasida rosian huria Gereja Kristen Protestan Indonesia Manang GKPI Menteng Resort Jakarta Raya 2 nasida nuaeng maringanan di Kelurahan Duku Jakarta Timur Manang masuk tuwek Duku tatangnya koma nasida anggiat gabe ruas naburju di huriata 2.5 penutupan partangyangan wek sude kategorial di hari Kamis 21 November 2024 naneng ro ima penutupan partangyangan wek di tahun 2024 marhite tiktingon huria manggokon tusude pungwarkor na adong di HKBP Kramat Jati asa patu begeon endekor di penutupan partangyangan ini Romawi Tiwaga Dewan Marturia 3.1 pengembalaan dohot siasat gereja sada mamuka di hari Minggu tanggal 3 November 2024 dang beruas ni huriata siala marha sohotan so pangatoyon ni uria ima tolu bab 4 pasal L dan M halaman 30 2 mamuka di 3 November 2024 dang beruas ni huriata siala marha sohotan Romawi 5 Dewan Diakonia Seksi Kesehatan di hari Minggu 3 November 2024 Seksi Kesehatan Rap Dohot Palang Merah Indonesia patu paon donor darah mulai pukul sia WIB saat tu pukul 12 WIB inganan di Serbaguna HKBP Kramat Jati sialani marhite titingon usosoho kami ma tusude ruas HKBP Kramat Jati nahi pas di pamatang jala marumur 10 pitu 1 tahun boy mandonohron mudarna 5.2 ulang tahun 70 tahun guar-guar na marulang tahun tu 70 tahun ima sada Nyonya Marpaung Lestari Boru Pasaribu marulang tahun di tanggal 20 Oktober 2024 sian wek tengah 2 Nyonya Panjaitan Berliana Boru Butar-Butar marulang tahun di tanggal 30 Oktober 2024 sian wek rambutan sada tolu Nyonya Manurung Asdia Boru Sirait marulang tahun di tanggal 31 Oktober 2024 sian wek rambutan 2 opat Nyonya P Panjaitan Boru Napitupulu Manang Opung Deo marulang tahun di tanggal 27 Oktober 2024
Sian Wek Tolumei. 5. Joni Nainggolan Manang Opung Toraja marulang tahun di tanggal 1 November 2024 Sian Wek Tolumei. Hombartu program kerja Huria tahun 2024 si pasahatot ni Huriado ulos nama rumur gonok 70 tahun. Alai sian ias ni rohani keluarga dang pola di jalo ulos sian Huria. Tatangyako ma agiat nasida di bagasan hahi pason madalani ngolu siganup ari. Nama ragam. Nama Kobasi Payason Nahumaliang ni gereja dohot patupaun bunga altar. Di hari Minggu 10 November 2024 nanaing ro nama Kobasi Payason Nahumaliang na ni gereja dohot patupaun bunga Imasian Wek Makassar Sada. 5.2 Nama Jabui Konven Distrik Walu DKI Jakarta. Hombartu keputusan Distrik HKBP Distrik Walu Jakarta taringot tu program kerja distrik tahun 2024 imana patupaung Konven Distrik Marhitei Pareses Marpangidoan tu Parhalado HKBP Kerambak Jati Nagabe Parsidohot Gabe tuan rumah Konven Distrik bulan November dohot HKBP Sutoyo, HKBP Sijantung, HKBP Pulau Asem, HKBP Pondok Bambu, HKBP Pulau Mas Nadi Patupadi hari tanggal Senin 4 November 2024 pukul 10 WIB saat selesai. Inganan di HKBP Sijantung naman dohoti sada Pangula Nagok Tiki dohot keluarga. 2. Pendeta pensiun dohot keluarga. Tulu Ina Sarfat. 5.3 Undangan acara ibadah mengunjungi tahun Oikomene Inklusif Distrik. Prices HKBP Distrik Walu Daerah Khusus Jakarta magokon Pangula Nagok Tiki dohot keluarga Pandita pensiun dohot keluarga Ina Sarfat do 5 halak Parhalado Huria lau mandohoti pertangyangan pangunjungi tahun Oikomene Inklusif HKBP Distrik Walu Jakarta nanaing di Patupaon di hari tanggal Senin 10 November 2024 pukul 10 saat pukul 20 WIB. Registrasi pukul 10 saat 10 WIB. Inganan Sopo Bolon, Sopo Marpikir HKBP, Jalan Damai nomor Sada, Cakung, Jakarta Timur. Narah hubung Jansen Sitompul dengan nomor WA 0 Walu Sada Sia 22 52 Walu. 2. Riki Pangaribuan WA 0 Walu 52 70 Tolu Sada Walu Pitu Sia. Songonima saha ni tikting di minggu tasadarion akana so di jahon di tiktingon boi mata jaha di WA group tabe manang website HKBP Keramat Jati. Shalom Horas. Ta puji Tuhan ta laus ta papung ma piliata pilias sadaa dohot sadabi.
Dame ne debata na sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti aka ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madita selamat mari minggu mamanginang. Taja komahata ne debata sian Evangelium Markus bidu 12 mamuka sia ayat 20 rodi 34. Tangyo kamu masongono mahatana. Patik rayai na dibege si boto surat sahalak do nasida na masyalusani gabe Roma ibana jumonok dung ditada dengan ni alus ni Yesus di sukuma ibana dia do patik nau mangat sian patiki sudena dia lusi Yesus ma ibana di dokma odo patik nau mangat tangi honma ale Israel Tuhan sasada sado Tuhan debatatai jala haolongamu do Tuhan debatam sianasa ate-atem sianasa hosam sianasa roham dohot sianasa gugum ia patik paiduana ondo haholongan mudo dongami songo dirim patik nau mangat siana duai dangadong jadi didok si boto surati matu ibana tikos didoko guru ombar tu hasitongan sada do debata jala dangadong na asing dukon ni ibana jala makka holongi ibana sianasa ate-ate sianasa roha do sianasa gugu uhut maka holongi dongan songon diri niba umangat doi sian saluhut akka pilihan situtungon nang pilihan na asing pe dung di bege Yesus pantasna maralus ni nama madok ibana daksa dia dau ho sian harajaon ni debata olat ni dangadong be nahum roha pa sukunon tu pasukun sukun ibana ima yanggo sahatna huriana hinolonga di bagasan Kristus Yesus andorang so urai honon satu sikop nanon hita majo na di hambirakta syamuta do na ijolota nang ipudita arsi jalang maju hamu jala sukuma olong do hamu kan tuau kan olong do aku tuho nimutong penuh dengan hati yang tulus ya Allahumma ya mulai ate mak dangadong bina SKT ate dang bete dangadong bi antara parmai dot natoras dot akasimatuana nalatebe nabuhabi ate alang mars jalang akan patik nau mangat somal dua manginang tak adopi di ngulu tahun mangalului na umangat di sada punguan umangat di sada huria umangat di bagasta manang di jabu di ulaon manang di balian manang di perusahaan di parkarijuata sialani rikot mangalului umangat gabe jot jolmai berkompetisi bersaing sampai sikut menyikut itu nama masa di portivitao pola do masa kelompok-kelompok namambahen polarisasi power kekuatan asa daputan posisi nau mangaton tubuh ma perbedaan manang parmusuon terlumubi dihita halak batak ima hosom teal elat lati jala songonan idok ni upasama didok dul otik sumurung ahu otik inatong jadi heado masa di sada huta onnaing pemilihan kepala desa do peon
dan gubernur dupe, kepala desa dupe. Adong 4 calon halak Batak, saada mah halak Jawa. Ina nau paton, alana si pukahutawan, dona teuron, onama mora, dok lan akan asingon, nau paton. Na parjulo madok matuson, ay torahay nito. Ay utado do opung nei ina, ay torbari ina. Soni maon halak nau paton. Na pasti pocca mah suara. Anggon na tenang-tenang na matongon. Nau paton nakin nga bamo nang mau dah, nggak jawab dah. Dengi, nang mah. Imanakin late hosom teal na jujutan dupi di Pajongjong halak ita Batak. Mudah-mudahan halak Batak mayale dang Kristen dupete. Amin. Dang Kristen dupetong unang sarupa songon hita. Naing ikon unggijang ibana sian jol mana asing nata pesa otik niandak salah gabe digijang manang gabe umangat ini tama alai dada holan di parhudulani alai ikodohot do di pambahenan nang ditanggung jawab nau balga songoni dua manginang persoalan namasa di turpuk tahun di bagasan interaksi dialog antara Yesus dohot siboto surat tarsongon nama panuku di mana tu Yesus atau badak taralon na Yesus yangi taralon anak ni di batado dia do inetongkan nau mangat sian patki inetong tajaju salinayate na dibege si boto surat sahalak do nasida na masyalusani gawe Roma ibana jumonok dung ditadda dengan ni alus ni Yesus di suku ma ibana dia do patik nau mangat sian patik sudina dia alusi Yesus ma ibana di dogma odo patik nau mangat tangi homa ale Israel Tuhan sasada sadu Tuhan debata parjolo Tuhan debata maka holongi jolmai maka holongi portibion dak parjolo jolmai maka holongi debata dang mampu jolmai edo makana songododo holong ni rohani debata tu portibion polado anak nasa sada di lehon asa sama lua sudi sama rahasonanga sudi asa tarpasu-pasu sudi isi doa asana hanya anaknya yang tunggal Yesus Kristus Tuhan kita itulah yang layak menyelamatkan seluruh bumi terlebih manusia pertama sesama dosata matema ibana ala nihita mardosa hita salipon satu hamatian satu nahehe ibana paradeon surgu hasonangani dangadong be si ayonon bisi ima sonang nihita halak Batak abe dang urang dangadong be na hurang ala nii unang magabe haurangan dihita ala patik ni de batado on nau mangat holongi ma di Batam sianasa roham sianasa ati-atem sianasa gogo dok sude sianasa dung di haulongi ho di Batam baru mah haulongi ma dengan jolmam haulongi ma dengan jolmam dua do perintah di son ama susana mulo sai marsi haulongan hita unang adong belati dengi unang beadong bolok komai jangan ada yang saling mendahului berjalanlah bersama-sama bersama dengan Tuhan Yesus Kristus supaya kita dikuatkan dengan rohnya dalam menjalani semua ini
Uriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus. Songonido persoalan nama sanakin di bagasan dialog Yesus. Dot akka halak parisi manang si boto surat. Di aku hon nasida do. Songon bangso na istimewa nasida halak Israel. Nian dak pola si raguon disi. Ay takas do bangso na pinilik ni libatado nasida. Holani status status songon bangso na pinilit manang na diistimewahon dak sadalan pangalahon na sida si ganuk ari tidak sejalan, tidak seturut dengan apa yang difirmankan Tuhan kepada umatnya. Unang songoni manian ita bangso ni dibata akan apursia di ibana dos manian pakatayota dohot dos manian pambahenata. Unang rupa ni mulai bereng donganna tor ibolok komabu ini bereng mak ngaro lai inna ngaro edei torina hari rata lanon manang ton baru ijalang do edanai dok lainnya ale ibu tima bolokon nabu ini inna selamat tahun baru lah selamat tahun baru ya dak ini tuh ada suguruhana ya dilihatlah bereng ngodot tunggu ini tuh kan ini tuh jalan kosong ini tuh unang gijang roha unang late bolokon nih itu tidak pengajaran Tuhan Yesus Kristus, itu tidak pengajaran Tuhan kita. Molo natadok kita memang taha pursiai taha holongi Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Molo memang natinopani dibatado hita sama natinopani dibatado hita ikon marsi haolongan hita unang marsi idabuhi hita manginang dak pangajaran itu hatai pangajaran si boto surat dui pangajaran ni portibio dui ido lomoni portibio asamarhitei holang ma parsaorata do debata las otomatis ma holang ma parsaorata hita sama hita jolma di boto nasida do pareta na di jolo na di jalo nasida sian si Musa uju haluar nasida sian tanu Mesir ima songon kredo manang pakatindakon nasida hapur sio nasida sian tanu Mesir ima songon hapur sio nasida nabadok ikon holongdo nasida tu debata sian nasa ate-aten sian nasa hosam sian nasa roham dohot sian nasa gugum HP saya jok do nasida manimbil siat dalan ni debata boy do nasida hatop munggil bisa mereka cepat sekali berubah. Sekarang dia katakan iya A B besok C dan Z lanjut alani desakan pengaruh akka bangso na asing. Ulu dotong jol masongoni kan dia enggak kuat imannya, dia enggak pegang teguh firman Tuhan. Kristen do olo ina au fursia ledung di ber ngetong ugama asing bah game murtad mana ibolokon ugama ne Kristen unang tu songoni multa bereng jala di padan narubi piga hali jok do sai madabu do nasida jala los diuhumi de bata do nasida alasai berubah do pikiran nasida di nama kaholongi di bata molo didok holong tu di bata manginang alai dang gumudang hita ragu dang bui hita ragu bimbang jala gabi murtad manadiko debata dang bui sekali kita tetap
Kita mengasihi Yesus harus sampai akhir hidup kita tetap mengasihi Yesus. Ikut yopo dui toktong ahp namasa dangi itu yang ditaikan ahp namasa di ngulumon Tuhan menjagamu. Ini tokan apapun yang terjadi pada dirimu amanginang ahp namasa di ngulum porsia ma anggoho hamu sudi akadongan sa porsiaon debatado dengan muna. Amin. Debata, jangan takut dengan hidup ini. Jalani saja seperti air yang mengalir. Kalau ada batu di situ, jalani. Turbuk, surdukon. Haporsia mi mangalo, iko monak ko. Konido, nang terma biar. Anong sia biaran asing ni sasada di batama sia biaran. Molo didok holong tu di bata. Dan gumodang hita ragu-ragu bimbang jalagabi murtad madi ko debata molo didok holong rohata tu debata sia nasa ate-ateta hosa dot rohata dot sudi nama dok lapatanna dang bena asing holan tu debata sasada ido. Kalau kita sekali mengucapkan mengatakan aku percaya dang be adong na tahapur siai bina asing sia na tadok danuk minggu au porsia holan tu debatado sude gulmit ningolo ikod do tu debata manang tu amata manang tu inata di bagas tabi manang tu anak kota apalagi tu dongan manang tu ali-ali dang bui umolong rohat tatusi dungipe tu debata Jehovah. Pertama kepada Tuhan, itu yang lebih utama, itu yang lebih prima. Ikut parjolo do debata na taholongi baru dongata jolma unang alani dongan tading debata unang alani dongan tinggal parminggon kan idu na sejut di pardalan yang nguluon moloroton dong jabutei dang bimar minggu alani jolma holong rohana tu jolma daripada debata HP pangajaran non turpukon iko parjulo do holong rohata tu debata baru tu jolma ala parjulo debata maka holongi jolmai ingok maya manginang. Jadi adong do apala neng do honon ni turpukot tu hita taringot tu gombaran holong tu debata ima bos niroha artinya kita tidak goyah, kita harus tetap teguh, tetap bulat tekad kita. Hanya Tuhan satu-satunya yang kita sembah dan kita puji. Sedikit pun tidak ada boleh keraguan di dalam hidup kita terhadap Allah yang kita sembah. Idonakin ede Allah ni Tuhan Yesus ina endina parjulakin Allah ni ikumbarani hita majou Aba Bapa iko berani hita majou Yesus Tuhatai manang nasongo dia pe gulmit ningoluon di Indonesia Raya tahun. Nah berikut tada holong nirohata tu debata na patuduhon ima patuduhon uduk kita maradopon debata mangului paritana mangului patik nai tohodo amanginang borat situtudo mangulau paretta ni debata mariti turpuk taon carana ikon mulai do sian na met do sian ha da danakot do hita upiar mida debata karena bisa jadi kita kesusahan karena kita terkadang mau melihat rupa jadi molo jarang do hita martangiang ciandak dana
lambalga pe buhama musiate susah mahita lau martangiang alai molo jumojot martangiang mahita sian mamuka dak danak asa murah dina lam matoras umur ni dak danaki bah lam marguguy mama ma laho mamuji pasangapon Tuhan debata song lima nang hamui amanginang nanaing mambuan dak danak lau sidi di honon. Nanti ada pertanyaan, apakah kau ina olodoho membuat dak danakon lo tu pangajarion huria Kristen Protestan olo inahmu ahape gumit nunguluna ikon tio pemuna komitmen konsisten nah ini alusiamu di bata olo bawa anak-anak itu ke pengajaran Kristen supaya dia tetap tunduk kepada Tuhan dan firman Tuhan supaya apapun tantangan kehidupannya nanti dia akan kuat melawan semuanya. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami siala asidot holong roham dot dengan dibasam nasetok tongho Tuhan mangiring-iring padalan ngulu nami diombason Tuhan. Mau lihat tema hatam nunga mangajarihan asa toktong hami Tuhan satia diho di hatam tarmubi di bagasan sadarion Tuhan upasa taima nang aka ruas nihuriam nah peak dupe di bagasan rumah sakit ima nyonya hutapea boru si hotang je panjetan opung laura harga situ morang nyonya si torus boru si rait nyonya simbolon boru si majuntak ina nami sintua de boru si hotang homa toktong Tuhan mamasu-masu akat tangan ni dokter nang medis dinalah mangubati nasida Tuhan berusaha asa bolong sait separaging nasida ganup pasu-pasu salut na Tuhan sepangan untuk sinuman nasida asa gabi margugu nasida Tuhan lau mangalo saiti jala bolong saiti separaging nasida boy nasida mulak di bagas nabi di bagasan pemulihan barite di bagasan pemulihan ini Tuhan di perdalanan pemulihan ini lau matutu Tuhan hasikopon ni hai pason pardaging nasida sabui nasida Tuhan muse mamuji-muji ho pasang pokok Tuhan marhite par mingguan nang partangyangan nang akapunguan na di bagasan kuarmu di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami diombason sadarion naing buanon ni natoras boruna lau sidihon masuk tubuhku hangulomi tong homa Tuhan todimi nah mangiring-iring pardalanan danaki pargugoi na torasna dinalaho marmudu-mudu hon satu na balga Tuhan asa toktong untuk di bagasan guarmu di bagasan haporsiona untuk ibana Tuhan di hatam nang songoni salut na ruas ni uriam toktong ho Tuhan mengajar-ajari nasida dinalau makkah holong iho pargugoi nasida Tuhan asa unang manimbil nasida Tuhan sian holong mi ola koma Tuhan nahina holongan di nasida dungi baru pe nasida rap dohot nasida sesama manusia di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami mau lihat tema Tuhan toktong homang lele pasu mandungan yang misalutna atong tugu-tugu ma Tuhan salut pardalanan ni ngulu ni huriam dinalaho masa nanaing si pamasaon salut mari titik tinggi Tuhan akin oma Tuhan nama pergugui salut di kapakuasmu Tuhan asabui saluhut na Tuhan margugu aka parladum mengulahoni Tuhan ombar tulomon roham di bata Jehovah di bagasan Kristus Tuhan nami di salut aka hahurangan nami di rupamuna bade di ombason urasi masalut ni Tuhan asa tamahami majalo pasu-pasu sian nang adong dako Tuhan Tuhan asima roham di hami Tuhan oma tangiang nami elek-elek nami Tuhan nahu sombo kami marhite-hite kuar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martang yang kami Tuhan amin tapuji tuata marindeta los tapasakma pilihan napa dua
sosoima denganmu joma ni liliana ni portibion aku biboan malang Tuhan ta akan alilu di bantanoon unang terdarah dolau pada raton tanah Yesus tohina lomo. Ni Tuhan yang masuk mahita tu acara pandidio nabadia jumolo mahita maridis yang buku ini nomor 146 ayat 1 dohot 2. Oh Jesus nan tardidi
mahita alia manamina di benua gijang narodo hami tujolom mambuan dak danakon saya sima roham jalo manasida gabe anakomu pasu-pasu jala pargugui manasida mangiai hangulwa sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan na mambuan dak danak sididionon tangion hamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion di nama dok akka sisiana. Podai hamu ma saluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan guarni di bata ama dohot anakna dohot to di parbadia. Ajari hamu manasida mangareduti saluhut nautonaoni tu hamu. Jala ingok ma sai donganok kudu hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manang isina porsia dohot nididi dapotan hanguluan alaina so porsia ona uhum sogut tangi ona muma dohot hatani debata natar surat di Evangelium ni si Markus adong ma aka na mabuat dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang aka sisian naima ibana mambuani jadi dung diida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma loas samuma akka dak danaki rotuahu unang orai hamuna sida ai dia kasih songoni do harajaoni di bata na tutudo na udok konon tu hamu manang isepe anggo sosongon dak danak ibana majalo harajaoni di bata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akka dak danaki di ape homa tangan natu nasida mamasu nasida atong hati dakok kamu ma jolo ha porsia otai au porsia atong alusi hamu mahata nang sukunon tu hamu parjulu dipangido hamu nuaeng didion dak danakon tu bagasan ni naha porsiau muna alusna dipangido rohanami dua beha naolodo hamu mamudai anakon munaon asa diboto jala diihuton nasida hatani debata alusna naolodo hami patuluhon naolodo hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu parguruan ni huria protestan asaga beruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naolodo hami tong kapasak manasida dadanaki tu dibata marite padidio nabadia romahamu ale gianeta naurin lubis hudi di mau tu bagasan guarni di bata ama dohot tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus dohot tu bagasan guarni todi parbadia martang yang mahita sai diramoti Tuhan di bata maho diha bongot mon tu bagasan harajon di bata rodi saliling nililingna amin
Tang Yang Mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupah saat hami dak dana kotuho. Jale dia konho nasida gabe anakomu marhite hite padidio nabadiai. Asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida. Di tanoon jala gabi panean di hanguluan nasa liling ni liling na. Asimaroham dohot di natoras ni dak danakon. Sai pergugui jala ajari manasida manugunugu dak danakon tuho asa rap nasida taruli dia ka arta ni harajomu. Amin. Sudah mahita jonjong asa tertutup ma parminggota. Mari dia mahita sen buku ini nomor 147 ayat 6. Saat maturohami Yesus pangi doa nami Tubuh itu surgawi Saloi masakap nami Anggo warnai oh Tuhan baik tubuhku hanggalua. Datangnya koma piliata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo harurani saluhut silehon lehon nadinggan do nasa ulibasa na mauli utus upa saat hami masyana ni lehon mitu hami pilihan nami tuho say jalu may gabi uap na husus di jolum pasu-pasu may jalaramuti asahu perhasi yang hami pilihanon patimbulhon harajomu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion buhay marohanami marhite hite tondim asalam mutanda hami gudang nisi lehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaumu say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluat siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togion tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala deramoti Tuhan de batama ho disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho didopak kon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur hom madamena tutondim. Amin.
Uria ni tuhata amang inang mulia tema di parsorata di bagas juru di batarap do tuata mariti todina madungani hamu lau mulak be manupot bagas munabi asima rohani di bata mama mas hamu. Selamat hari Minggu Horas. Sosoi madenganmu coba dililiaran di Portibion. Aku bimbauan malam tutu hatta akan aliru di bantanon. Oh nang terderadon pada reton ngadanang Yesus tehina lomo mengaju mahati dinasai laon lasa mampu bagi jolo anon bijako Yesus